Pocol to Ida Betara Mamang Cilengar. Kena sing orang gawak itu Betara Mamang Cilengar, nang ada artin lengar gitu. Apa artin lengar wane, Ceng? Artin lengar itu dapat dibagi menjadi tiga. Dom ci telu, nah, swipe. Betul, ci, betul, dom telu, dom telu. Artinya lengar bagian depan, bagian atas, bagian belakang. Yén lengar bagian depan, artinya ci IQ tinggi, pengetahuan luas, ci pinter. Asal waduag, pasti di mana lengar. Amun lengar di duur né, oversek, ilmu mental tinggi, bagian cewek kuat. Amun lengar di duur né, ayan-ayanan. Wah, bukonyo lengar, ci stres. Ngujang wah stres? Ngitungan telung dasi, tang asi. Stres ci. Makanya pang da ci stres. Kéngkén carané? Berhentilah ci membanding-bandingkan diri ci dengan orang lain. Berhenti membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Positive thinking lah ci. Olahraga. Selalu, selalu. Méh nyangket ketan ci nah. Ngerti to? Belajarlah ci, tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Da dadi apa pikirné? Sebab zaman globalisasi, kebutuhan hidup semakin kompleks. Oh, yan butuh hidup kompleks. Ing betakon benar-benar né.